Komið sæl. Ég nú starfað á legudeildinni frá árinu 2003. Samhliða því þá ég búinn að vera í meðferðarstarfi. Samhliða því þá hef ég sinnt starfi gæðaverðar geðdeild, verið í áfallateymi í SAK og verið í rannsóknarsamstarfi við aðila innan Háskólans á Akureyri, Landspítala Háskólasjúkrahúss og Háskóla Íslands. En núna í október þá erum við verkefnahópurinn að fara að safna rannsóknargögnum á LSA og á SAK hjá sjúklingum sem að glíma við alvarlega geðsjúkdóma. Og mér finnst bara gaman að geta sagt frá því að Vísindasjóður SAK er að fara að styrkja þessa rannsókn. Það var bara að vera að ákveða það fyrir nokkrum dögum síðan. En ég hef líka undanfarin 2 ár verið að starfa í 16 manna verkefnahópi hjúkrunarfræðinga sem hefur verið að vinna að innleiðingu Calgary fjölskylduhjúkrunar á SAK og ég ætla að segja hérna svona stuttlega frá innleiðingarferlinu. Það var að byrja sig að spyrja þessu af hverju Calgary fjölskylduhjúkrun, en Alþjóðaráð hjúkrunarfræðinga telur Calgary fjölskylduhjúkrun eitt af leiðandi fjölskyldumats og meðferðarlíkunum innan hjúkrunar á heimsvísu og ég held að það sé svona ákveðin gæðastimpill fólginn í því. En veikindi fjölskyldumeðlims er viðfangsefni allra fjölskyldunar þar sem að veikindi hafa áhrif á alla í fjölskyldunni og það niðurstöður fjölda rannsókna tilgreina að með góðri upplýsingasöfnun, nærgætni, virðingu og ígrunduðum meðferðarsamtölum, þar sem fjallað þróun sjúkdóma, batahorfur og meðferð, að geta hjúkrunarfræðingar dregið úr þjáningu fjölskyldna með því að hafa áhrif á skilning fjölskyldu á heilsufarsvanda og veitt fjölskyldustuðning. Fjölskylduhjúkrun hún bætir samskipti og fjölskyldusjúklinga byrja mun fyrr að undirbúa útskriftir. Það er með góðu skipulagi og markvissu fjölskylduhjúkrun þá er mögulegt að bæta þjónustu heilbrigðisstofnana. Sjúkrahús á Akureyri vildi fylgja anda þeirra stefnu sem að Landspítalinn setti fram við innleiðingu fjölskylduhjúkrunar þar og við töldum mjög mikilvægt að byggja þeirri þekkingu sem er til staðar á LSA og því óskuðum við eftir fá fagráði fjölskylduhjúkrunar á LSA aðstoðum kennslu, fræðslu og handleiðslu vegna innleiðingarna hérna á SAK. Og það var komið á samstarfi við sérfræðinga í fjölskylduhjúkrun frá LSA en þeir voru fengin til að leiðbeina, veita ráðgjöf og fylgja okkur eftir. Það var tekin ákvörðun að innleiða Calgary fjölskylduhjúkrun á eftirfarandi deildir á SAK. Það er á almenna göngudeild, barnadeild, fæðingadeild, geðdeild, gjörgæsludeild, Kristnesspítala, lyflækningadeild og skurðlækningadeild. Forstöðuhjúkrunarfræðingar fyrrgreinda deilda tilnefndu tengiliði sem að sjá innleiðingarferlið á sínum deildum. Tengiliðir þeir hittust á 2 vikna fresti frá september 2016 og næstu 3 mánuði en megin tilgangurinn var að undirbúa innleiðingarferli Calgary fjölskylduhjúkrunar. Á tímabilinu var markvisst rætt gildi, hugmyndafræði og samskiptatækni með aðstoð sérfræðinganna frá fagráði fjölskylduhjúkrunar á Landspítalanum. Við útbjuggum starfslýsingar fyrir tengiliði fjölskylduhjúkrunar, þar sem að kemur skýrt fram til hvers er ætlast til af þeim í starfi og skilgreindur tími að settur í verkefnið. Og SAK og tengiliðin gerðu tímabundinn samning sem að fólst meðal annars í almennri launahækkun, ágætt að það komið fram. En stefna og framtíðarsýn SAK til ársins 2021 tilgreinir eitt af lykilatriðum sé innleiðing fjölskylduhjúkrunar á árunum 2017 til 2018 og verkefnahópurinn hann setti fram stefnumótun fjölskylduhjúkrunar á SAK en markmið fjölskylduhjúkrunar er að efla skilning fjölskyldu og heilsufarsvanda, auka gæði hjúkrunar og samstarfi sjúklinga og fjölskyldur þeirra. Og markmiðið er að hjúkrunarfræðingar SAK þeir þekki og beiti Calgary fjölskylduhjúkrun á almennu stigi í störfum sínum. Og megin markmiðið með markvissi fjölskylduhjúkrun er að efla samvinnu við sjúklinga og fjölskyldu þeirra svo að sjúklingar SAK fái framúrskarandi þjónustu. Bara svo þetta sé sagt. Tíminn fyrir undirbúning hann var meðal annars nýttur í að útbúa miðlæg gæðastjórn, stefnumótun, verklagsreglu, vinnuleiðbeiningar, fræðsluefni, leiðbeiningar, staðlaða hjúkrunargreiningu, undirbúa rannsóknir, taka saman og útbúa kennsluefni og staðfæra fyrir SAK. Tengiliðum hefur verið úthlutað ýmsum verkefnum í innleiðingarferlinu ásamt því að fá klíniska reynslu í notkun Calgary fjölskylduhjúkrunar.
Og tekin var ákvörðun allar deildir og SAK sem að innleiða Calgary fjölskylduhjúkrun hafa ákveðna skilgreinda markhópa sem veitt meðferðarúrræði. Tekin var ákvörðun að byrja á þennan hátt meðan hjúkrunarfræðingar SAK ná tökum á verklaginu og síðan meir mun fjölskylduhjúkrun útfærð á aðra sjúklingahópa. Og á þessari glæru þá má sjá hver markhópurinn á legudeild geðdeildar og á lyfjadeild sem dæmi. Og legudeildinni þá það allir sjúklingar og fjölskyldur þeirra sem glíma við þunglyndi og eða kvíða og dvelja lengur 5 sólarhringa. Á lyfjadeildinni það allir sjúklingar og aðstandendur þeirra sem hafa greinst með krabbamein, langvinna lungnaþembu og langvinna hjartabilun, stig 3 og 4 og aðrir sjúklingahópar eftir þörfum. Miðlæg verklagsregla fjölskylduhjúkrun, hún inniheldur meðal annars fjölskyldumatslíkanið, fjölskyldumeðferðarlíkanið, uppbyggingu fjölskylduhjúkrunarviðtala, vasaspjald sem fengið var frá LSH, samræmda upplýsingasöfnun og samræmda skráningu og leiðbeiningar til að gera fjölskyldutré. En hvað ávinnst með því að hafa Calgary fjölskylduhjúkrun miðlæga? Með innleiðingu fjölskylduhjúkrunar verður samræmt vinnubrögð og SAK og allir heilbrigðisstarfsmenn sem að sinna sjúklingum mega með auðveldum hætti að geta séð hvað hjúkrunarfræðingar hafa unnið með í fjölskylduhjúkrunarviðtölum, til að mynda greiningu vandamála, markmiðssetningar og meðferðaráætlanir. Mun meiri samfella verður til staðar í almennri hjúkrun til að mynda þegar sjúklingar flytjast á milli deilda. Og við sem að störfum í verkefnahópnum, við erum strax farin að sjá bara verulegan ávinning með það að vera með miðlæga verklagsreglu hérna á sjúkrahúsum í tengslu við þetta. Og við teljum að markviss fjölskylduhjúkrun verður mikilvægur þáttur í að efla þverfaglega teymisvinnu hérna á SAK. En einn af mikilvægustu þáttunum varðandi möguleika þess á að Calgary fjölskylduhjúkrun nái fótfestu og verði almennt beitt á SAK að það sé til stöðluhjúkrunargreining og hún aðgengilega að öllu leyti. Og við fórum yfir þessa þætti í verkefnahópnum og undir hjúkrunargreininginu röskun á fjölskyldulyfi í sögu bæði á LSH og SAK, það að segja einkenni, orsakir, hjúkrunarmeðferðir og verkþættir, og við fækkuðum þessum efnisþáttum til muna. Og það var tekin sameiginleg ákvörðun á hópnum hvernig staðlaga hjúkrunargreiningin ætti að vera, en haldið verður áfram að þróa hana á hópnum. En stöðluð hjúkrunargreining, hún tryggir það að allir hjúkrunarfræðingar séu að nota sama verkfærið sem að tryggir að samræmi milli deilda sé tryggt og samfella í hjúkrun sé leiðandi. Formleg innleiðing hófst í janúar 2017 með kynningum fyrir hjúkrunarfræðinga á deildunum sem að innleiða Calgary fjölskylduhjúkrun. Á undirbúningstímabilinu höfum við útbúið kennsluefni og kynningarefni af tengilegunum og sem að byggði meðal annars á kennsluefni frá Landspítalanum. Og tengiliður kynntu Calgary fjölskylduhjúkrun á sínum deildum fyrir hjúkrunarfræðinga, ljósmæður og sjúkraliða í upphafi árs 2017. Og verkefnið var kynnt læknum og öðru starfsfólki á SAK í október 2017 og innleiðingu verður núna lokið í september 2018 og við stefnum að stofna fagráð eða faghóp fjölskylduhjúkrunar á SAK núna í október 2018. En helsta markmiðið verður að tryggja áframhaldandi fjölskylduhjúkrun hér á sjúkrahúsinu. Heilbrigðisvísindastofnun Háskólans á Akureyri, HHH, er sameiginlegur vettvangur starfsmanna, SAK og HA til að efna rannsóknir í heilbrigðisvísindum. HHH hefur einnig það hlutverk að bæta umhverfi fyrir rannsóknarnám við heilbrigðisvísindasvið HA. HA og SAK gerðu með sér samning árið 2017 í þeim tilgangi að styrkja samstarfi. Markmiðið er að efla samstarf rannsóknir, símenntun og kennslu heilbrigðisstarfsmanna. Og í tengslu við innleiðingu Calgary fjölskylduhjúkrunar þá hefur forseti heilbrigðisvísindasviðs, Dr. Eydís Kristín Sveinbjarnardóttir, gefið vilyrði fyrir nánu samstarfi á milli SAK og HA í tengslu við Calgary fjölskylduhjúkrun. Fyrir innleiðingu þá var lagt fyrir alla hjúkrunarfræðinga og ljósmóðura SAK mælitæki Families Importance in Nursing Care Nurses Attitude Questionnaire. Bakgrunnsspurningar og 3 eigindlegar spurningar rannsóknarefnið. Sama mælitæki var lagt aftur fyrir 14 mánuðum síðar fyrir sama úrtak til að fá mögulegan samanburð. Vísindalegt gildi rannsóknar felst í því að öðlast þekkingu á viðhorfum hjúkrunarfræðinga á
á SAK til fjölskylduhjúkrunar. Niðurstöðurnar munu verða nýttar núna af verkefnahópi fjölskylduhjúkrunar til þess að þróa og skapa starfsumhverfi sem að styrkir og styður hjúkrunarfræðinga til að veita fjölskylduhjúkrun í klínískum störfum sínum. En rannsóknaráætlun hún byggir á rannsókn Dr. Eydísar og Dr. Erlu Kolbrúnar sem prófessor við hjúkrunarfræðideild Háskóla Íslands og formaður fagráðs fjölskylduhjúkrunar við LSH og Dr. Britt Inger Seifmann. Og það stefnt að fleiri rannsóknum í tengslu við verkefnið og rannsóknargögn verða nýtt við lokaða verkefni HA og stefnt verður að birtingum í ritilítum tímaritum. Þessi rannsókn verður núna kynnt fyrir okkur eftir og Gunnhildur Ósk Sæbjörnsdóttir, hjúkrunarfræðingur á HSA, mun gera það en hún rannsóknin lauk núna í september 2018. Og það núna önnur rannsókn sem bara hófst gerðina núna bara í september 2018 og Áslaug Félsdóttir hjúkrunarfræðingur á sjúkrahúsinu, hún meistaranemi og mun vinna þessa rannsókn með okkur Eydísi. En mat á árangri innleiðingar LSH búið að gefa sér meistarverkefni, klínísk rannsóknarverkefni og doktorsverkefni og þið getið séð þennan lista hérna á glærunum en hann nú ekki tæmandi. Rannsóknir á innleiðingu fjölskylduhjúkrunar á SAK gefur tilvonandi fagráði fjölskylduhjúkrunar upplýsingar til að meta og staðfesta notagildi fjölskylduhjúkrunar. Og rannsóknarniðurstöður verða nýttar til að bæta meðferðarþjónustu ásamt því að þróa faglega og fræðilega fjölskylduhjúkrun á Íslandi. Á þessari glæru þá sjáum við frumkvöðla Calgary fjölskyldumats og meðferðarlíkansins, Dr. Lauren M. Wright og Dr. Janice M. Bell, en þær munu halda námskeið í fjölskylduhjúkrun á vegum heilbrigðisvísindasviðs og símenntunar Háskólans á Akureyri, núna 9. til 12. október og ég kom að þessum undirbúningi fyrir hönd sjúkrahússins. Námskeiðið meðal annars liður í því að efla samstarf HA við SAK og heilbrigðisstofnanir allt land. En með námskeiðinu einnig mörkuð mikilvæg skref í stefnumótun og samstarfi við HA og SAK í gegnum heilbrigðisvísindastofnun Háskólans á Akureyri. Sjúkrahús á Akureyri mun senda 15 hjúkrunarfræðinga á þetta 4 daga námskeið og mér finnst það virkilega endurspegla vonir hvaða bundnar við fjölskylduhjúkrunina af stjórn SAK. Og ég tel gríðarlega mikilvægt og ég veit að ég tala fyrir hönd verkefnahópsins að við munum halda áfram að sinna þessu verkefni af festu. Og mér finnst mjög ánægjulegt að geta sagt frá því að fleiri heilbrigðisstofnanir hérna upptökusvæði SAK muni senda þátttakendur á þetta námskeið. Og það meðal heilbrigðisstofnun Austurlands og heilbrigðisstofnun Norðurlands. Og að fá Lauren M. Wright og Janice Bell bara alveg einstakt tækifæri til þess að efla fjölskylduhjúkrun bara á okkar landsvæði. En þetta stóra spurningin. Hvernig tryggjum við fjölskylduhjúkrun á SAK? SAK hefur það stefnumótun sinni og almennt verklag tilgreinir að unnið sé eftir skipulagsramma Calgary fjölskylduhjúkrunar. Sjúkrahús á Akureyri hefur hlotið alþjóðlega gæðavottun á starfsemi sinni og SAK fyrsta heilbrigðisstofnunin á Norðurlöndum til að hljóta vottun DNVAF. Reglubundið ytra eftirlit heldur okkur starfsmennum við efnir og vottar allt eins og það á að vera. Verklag fjölskylduhjúkrunar mun lúta öllum þeim kröfum sem að tilheyra alþjóðlegri vottun. Calgary fjölskylduhjúkrun hluti af gæðahandbók SAK og meðferðarúrræði verður fest vanalega í sessi og reglubundnar úttektir tryggja að verkferlum sé fylgt eftir sem að tilgreint að séu til staðar. Nokkur önnur atriði hafa einnig mikið þetta að segja. Reynsla sérfræðinga frá LSH hún vegur þungt, tæknilegar úrlausnir eru til staðar, ýmsar hindranir hafa verið ruddar úr vegi innleiðingarferli á LSH. Miðlægt verklag tryggir að unnið sé eftir sama hætti á öllum deildum. Það Lauren og Janice sem hafa þróið líkun í fjölskylduhjúkrun og þýtt hafa verið á fjöldamörg tungumál, hafa skrifað fjöldabóka, reyna og tekið þátt í rannsóknum. Það eru mjög eftirsóttir kennarar og leiðbeinendur víða heim og það bara gríðarlega mikill fengur fyrir okkur að fá það hingað. Og eitt af því sem að getur stuðlað að fjölskylduhjúkrun nái festu að kennsla fyrir fram á Calgary fjölskylduhjúkrun og verklagi SAK í Háskólanum á Akureyri. Og ég hef sjálfur undanfarin 2 ár komið að kennslu hjúkrunarnema á 3. og 4. ári og hjúkrunarfræðinga í meistaranámi í heilsugæslu.
Fjölskylduhjúkrun mun efla þverfaglega teymisvinnu. Það öllum stéttum velkomið að koma að þessari vinnu og velkomið að nýta allan afrakstur sem kemur í kjölfar fjölskylduhjúkrunar. Íslenskar og alþjóðlegar rannsóknir hafa sýnt að hjúkrunarfræðingar sem hafa farið á námskeið fjölskylduhjúkrun upplifa meiri starfsánægju, hafa sterkari faglega sjálfsmynd og upplifa minna álag í starfi. Og ég bara verð að nota tækifæri til að koma þessu af hérna í þessum fyrirlestri. Bara þannig að svo það er ekki alveg ljóst fyrir. Allan þann tíma sem við í verkefnahópnum höfum unnið að innleiðingu Calgary fjölskylduhjúkrunar höfum við fundið fyrir miklu metnaði og velvilja frá framkvæmdastjórn SAK í garð verkefnisins og við höfum þó haft sérstaklega góðan stuðning frá framkvæmdastjórn hjúkrunar og við þökkum það. Sjúkrahúsið er búið að vinna að innleiðingarferli fjölskylduhjúkrunar miklu metnaði og ætlunin að fylgja verkefninu eftir það til að við fullmótum meðferðarúrræði. Og við erum núna þessa dagana að skrifa skýrslu innleiðingarferlið og framtíðarsýn okkar sem við munum afhenda framkvæmdastjórn SAK. Og svo langar mér til að nefna hérna í lokin að velferðarráðuneytið veitti styrk til að standa betur að innleiðingarferlinu, en við nýttum meðan styrki til að greiða fyrir þá sérfræðaráðgjöf sem okkur hefur verið veitt á tímabilinu. Það er lokið máli mínu.